Oke guys, kita baru menangkap burung dara orang lain ya guys. Burungnya cukup bagus dan pakai gelang atau ring ya guys. Tuh, warna hijau nih guys. Lumayan bagus burungnya. Dan ini jenisnya burung pos ya guys, yang hidungnya besar dan matanya cukup bagus, jernih. Dan warnanya juga bagus guys, badannya juga bagus.